Tus txiv tsev uas muab zaj no tuaj nws hais tias twb tau ntau lub xyoo dhau los lawm, thaum ntawd kuv kuj tsis tau yuav poj niam thiab, tab sis ua li kuv niam nkawd cem cem kuv uas yog niag nraug laus lawm twb tsis yog hluas nraug. Kuv los mus kawm kuv txoj hauj lwm kuj kawm tiav thiab tau los mus ua, tab sis thaum ua kiag hauj lwm lawm ces cas lub siab tsis npuab zoo li yus nyiam tsis tag. Txawm pheej niaj hnub nrhiav rhuav tias yuav mus kawm dab tsi ntxiv yuav ua qhov hauj lwm tshiab. Ces kuv tsis kam tham hluas nkauj tsis kam yuav poj niam, kuv niam nkawd kuj yws yws kuv thiab os. Tab sis kuv thiaj kom tos kuv nrhiav tau txoj hauj lwm kuv nyiam tso. Kuv thiaj los mus kawm qhov lawv hu tias paramedics no lauj, yog los mus ua txoj hauj lwm pab saib xyuas kev ruaj ntseg thiab pab cov neeg raug mob lub caij lawv muaj accident. Kuv los mus kawm qhov no kuj siv sij hawm ntev kawg thiab na, pib puag tom hauv paus tuaj, mam li kawm ib qho zuj zus los mus kawm dhau lawv cov test, thiaj mam los mus tso npe rau hauv peb lub zej lub zos, ces lawv kuj txais kuv. Thaum ntej nyuam qhuav tuaj training mas sab kawg nkaus lauj, koj yuav tsum ib tug neeg yus lub cev muaj zog zis khov kho. Ho yog koj muaj ntsis pham no ces zoo li txoj hauj lwm no ua nyuaj nyuaj thiab. Kuv kuj yog ib tug yus tu yus lub cev du lug khov kho. Ces thiaj li tuaj mus training txoj hauj lwm no, thaum nyuam qhuav pib mas sab kawg lauj, training hnyav kawg nkaus li. Tab sis ua tuaj ces dhau lub caij lub nyoog training tag lawv kuj txais kuv los mus ua twb tau yuav luag ib tog xyoo ntau pob. Muaj tej nyuag accident me me ces yus tau mus thiab mus pab saib xyuas kev ruaj ntseg kev raug mob. Ces kuv twb tsis tau nrog lawv mus rau tej qho hnyav hnyav ib zaug li na. Yog li ntawd nyob los mus, thaum no holidays tag kiag lawm lauj, ces zoo li tej teeb meem kuj sib zog thiab. Xav tsis txog tias ntshe hnub ntawd yuav raug qhov teeb meem no. Ua cas lawv txawm hu tuaj ua ceev ceev heev heev hais tias mus lauj, muaj tsheb sib nraus sab heev li, plaub tsib lub tsheb ua ke na. Ces peb thiaj li npaj zoj zeeg tsuag tsuag nkag kiag tsheb tuaj, tso kiag lub siren quaj tuaj na. Tuaj txog rau tod ces tuaj pom thawj zaug tsheb coob coob li los hais sib nraus lauj, tab sis cov nram qab no mas raug hauj sim, ho ob lub pem taub hau los mus sib tsoo ntawd ces tsis paub hais li na, yeej tsis zoo yuav li lawm. Tsheb taub hau pluav tag, cov neeg nyob rau sab hauv daig tas li. Cov niag hlau uas muab lub tsheb los mus sib tsoo ntawd zuav tuaj muab neeg tais rau hauv lauj. Pom ces thaum no yog koj tsis tau saib dua thiab tsis tau ntsib dua, zoo li yus cia li yuav tsaus muag tiag tiag li na. Ntshav liab pes vog npau xi qhov ub qhov no, cov taub dej nyob rau lub tsheb thiab tej nyuag khoom los piam tag li. Ces kuv txawm cia li rhiab kiag qhov muag thaum ntawd los mus saib pom nres nrheev ua niag nuj hnav nuj hnav tsis pom qab yuav ua dab tsi lawm, tuj tws rau pem rau nrad. Tab sis peb pab team ntawd kuj yog paub tias thawj thawj zaug kuv tuaj xwb, ces cov lawv ua ntev ntev rau hauv yog cov phooj ywg kuj hais tias txhob ntshai, yog koj tsis ntsia qhov no koj mus qhov tod. Kuv thiaj li maj nrawm nroos rau mus rau nram lub tsheb npaj tsuag tsuag cov khoom dhau los rau lawv lauj. Thaum tej nyuag uas khoom yuav siv tshuaj thiab cov laub ntawd ob peb tug sib pab nqa los, ces los mus txog yeej ua ntev kawg lauj, firefighters los tuaj txog thiab mam li tuaj sib pab muab lub tsheb ntawd qhib txiav rub thauj cov neeg hauv los. Ces muaj ob tug kuv xav tias yeej tsum tuag li lawm na, tab sis kuv ntshai kuv mus tsis ze rau ob tug ntawd. Muaj cov phooj ywg lawv ua ua ntej ntev ntev los paub, ces lawv muab rub tau thauj ib lub tsheb mus lawm. Tshuav ob lub peb kam tuaj peb lub tsheb diam, ho tub ceev xwm mas tuaj coob kawg nkaus li. Ces kuv saib, yog ua cas thaum no cov niag ntshav liab pes vog ntawd cia li nyob rau hauv kuv lub hlwb lawm. Thaum tau cov tom qab es kuv mam nrog lawv caij kho lawv thiab ntsuas lawv lub cev ntaj ntsug los rau tom tsev kho mob. Los mus ces lub caij no kuv tsis paub tias xyov yog ua cas rau kuv lawm lauj. Ib ce tsaug zis tuag tag, kuv ntsia tus neeg uas pw nyob rau ntawd na, pheej pom zoo li rov qab ruam muag tuaj saib yus. Tab sis yus ib nyuag ntsais muag rov qab ua tib zoo saib, nws qi muag twj ywm, tej nyuag ntaub lawv muab qhwv thiab cov nyuag xaim yas lawv muab ntsaws rau, nyob nws zoo zoo li qub. Ces txawm muaj ntsis zoo li cov uas peb Hmoob pheej hais tias tuag koj saib zoo li pheej tig rov los luag rau yus na. Txawm xav txog kiag qhov no thiab ces lub siab yau ruj rwg lauj. Tab sis kuj muaj ob tug nrog kuv zaum nyob rau hauv pab cov neeg ntawm no mus thiab. Ces xav tias twb muaj nkawd nyaj tsis ntshai, ua twj ywm tsis qhia rau nkawd. Caij tsheb thauj lawv los txog tom tsev kho mob, muab lawv cia tos tag los mus sau ntaub ntawv report your case no rau tub ceev xwm. ces mam li rov qab los kam kam ntev loo ntau xuab moos thiab os. Los ces los mus nyob nyob rau tod txog caij lawv los tsev. Hmo ntawd mas kuv lub sij hawm yog ua night shift na, ces tsaus tsaus ntuj nraum zoov lauj, los tsev caij tsheb, kuv pheej ua zeem muag tias muaj ib tug nrog kuv zaum hauv kuv lub tsheb los. Tab sis koj tig kiag los saib rau nram qub qab, tsis muaj dab tsi li. Koj rov ntsia taub hau ncaj nraim rau puag pem kev tsheb tsav tsheb, pheej ua zeem muag pom dub zog koog nti rau pem rau nrad nram qab tsheb tuaj. Ces kuv txawm ntshai, kuv thiaj li lem kiag los mus nres rau lub pab nroj. Los mus txog qhov chaw pom kev los saib xauj kuv lub tsheb tag yeej tsis muaj dab tsi li os. Ces ua cas txawv luaj na, yog kuv hem kuv tus kheej los yog ua cas tiag ne? Ces kuv ua tiag ua tiag los tsev, tau hauj lwm los rau tim tsev no tsav highway los mus nkag txoj kev me ib nyuag pliag, kab tias yuav luag li 30 nas this, yog muab xam tag nrho tid los rau tim no. Ces los mus txog tsev kuv niam lawv twb pw tag li lawm. Los mus zoo li txhua txhua hmo yus kuj xav tias ab, tej zaum xav ntau xwb, ua siab tawv qhawv los. Tab sis nkag rau sab hauv tsev lawm mas kuv lub siab pheej liab khiav tias rov mus saib ntawm kuv lub tsheb seb puas muaj dab tsi tiag. Ua niag khuj khuav mus nrad mus pem tsis tsheej lauj. Kuv thiaj xav tias ab, yog zoo no ces kuv mus dhia qab daus mus ua exercise ib me pliag tso, seb lub siab puas kaj zog, lub hlwb puas ib nyuag khoob, es mam li los mus so. Es kuv thiaj los mus rau hauv qab daus los mus dhia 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 yuav luag 1 xuab moos, tawm hws lug thiab. Ces thaum no lig heev twb yuav txog ib tag hmo. Kuv mam los mus da dej tag kuj ib ce laj ntxiag, lub hlwb zoo li ib nyuag khoob lawm, thiaj mam los mus pw. Ces pw tib pliag zoj xwb kuv ho cia li looj los tsis hnov. Tos kuv rov qab nco ib lwm ces ub, xyov yog npau suav los yog tiag lauj. Lub hlwb rov tig kiag mus txog rau qhov nyuag teeb meem uas pas tas tsaus ntuj ntawd peb mus pab lawv tom kev na, pom ntshav liab pes vog zoo kiag li qub ntag. Tab sis ua cas zaum no kuv txawm pom ib tug neeg sawv tsees nram lub tsheb ib sab los ntshav si lawm. Koj saib mas nws zoo li ib tug neeg uas raug sab sab heev, tab sis ua cas nws ho tseem muaj txoj sia. Ces tus neeg ntawm no cia li cev tes ncuv rau kuv lauj. Nws sab tes hauv tus npau suav los zus los zus txav los, nws lub cev mas sawv twj ywm rau nrad na, qhov txav ces yog nws sab tes xwb os. Sab tes cia li los mus ho nkaus kuv tam sim ntawd ces nyob rau tus npau suav kuv ceeb ib plhaws, tsim dheev los txog, ub, yog npau suav sav. Tab sis mas ua cas nws yuav mloog tau zoo li yog tseeb tiag tiag tam sim ntawd. Kuv ib ce tseem tshee hnyo, qhov uas los mus tua kiag kuv ntawd koj yeej hnov txias zias tam sim na. Ces kuv haj yam tsis tau luag ntshai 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 saib na, ub, twb yog 3 moos kaj ntug, nyuam qhuav tib pliag xwb kuv tseem sib pw tau npaum no xuab moos lawm thiab. Cia li tsis tsaug zog lawm lauj, los muab lub mloog pob ntseg qhib tso nkauj mloog, nyob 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 kaj ntug. Ces sawv zom zaws, kuv niam mas nws muaj muaj mob ces nws yeej tsis mus hauj lwm os. Ces kuv niam txawm hais rau kuv tias, yog ua cas nag hmo koj yuav phov tag npaum li, ib tag hmo koj tsis pw na? Ces kuv xav tias ntshe kuv niam hnov qhov uas kuv los mus exercise no na. Kuv thiaj hais rau nws tias zoo li nag hmo kuv siab tsis tshua kaj, es kuv los mus dhia me ntsis kom siab kaj xwb. Nws tias tsis yog, twb yuav kaj ntug lawm es koj niam dhia ib hmos ntag. Kuv thiaj mam nco kiag txog tias ub, yog yuav kaj ntug mas kuv tsis tau dhia os. Ces kuv niam thiaj mam piav rau kuv tias twb yuav kaj ntug tiag tiag na, kuv niam hnov kuv pheej phov tij tij toog toog tom kuv chav txaj tuaj. Kuv thiaj mam ntshai poob siab nthav lauj, thaum ntawd ntshe yog lub caij kuv npau suav pob, es tab tom ntshai ntshai nyob rau tus npau suav. Ces haj yam ib qho ntxiv rau ib qho tsis tau luag li lawm. Ib txwm mas kuv yeej pheej muaj ntsis pom ub pom no, rau qhov peb tsev neeg ces kuv yawg Koob los mus rau kuv niam yeej puav leej txawj neeb, ib tug dhau los rau ib tug yeej txawj. Tus niam tsis txawj tus txiv yeej txawj xwb, tus txiv tsis txawj tus niam yeej txawj no. Ces kuv niam nkawd twb ntseeg tau tias yog kuv muaj qhua neeb, tab sis yus tseem hluas hluas ces yus tsis nco qab xav txog tej kab lig kev cai ntawd. Ces kuv thiaj li mam xav xav, ab, ntshe yog lawm pob, txij kiag qhov no los mus ces zoo li tus dab tus ntxoog lossis tus ntsuj plig ntawd yeej tsis tso kuv tseg li lauj. Raws yus ncuj nciav koj yeej pom mus hauj lwm los dub hnyoo ntawm tej tom tej, Koj noog kiag tej phooj ywg tias nej puas pom leej twg nyuam qhuav dhau los no? Lawv tias ab tsis muaj neeg lawm. Tshwj xeeb tshaj plaws yog yav hmo ntuj na. Yog thaum kuv raug los mus ua rau shift nruab hnub lawm no ces kuj tsis ua cas thiab, tab sis txog caij koj hloov los mus ua rau yav hmo ntuj, ces yeej pheej pom dub hnyoo ploj liag ploj liag ntawm yus rau pem rau nrad. Ces ua ua kuv lub hlwb txawm cia li los mus ua teeb meem rau kuv thiab nws pheej los hem yus. Txog thaum kawg thiaj muab piav rau kuv niam nkawd, ces nkawd thiaj cem cem kuv hais tias, yog tej no xwb no mas koj ntsuj duab ntsuj plig nyiam nyiam thiab koj muaj qhov uas txawj neeb, muaj tej ntsuj plig tej qhua neeb ntawd nrog yus, ces yooj yooj yim rau koj pom sab ntsuj plig na. Kuv thiaj mam los ua tib zoo xav muab txhua tsav txhua yam tso ua ke, ab tsis xav ntseeg los ntshe tej zaum yuav yog lawm lauj. Ces kuv thiaj hais kuv niam nkawd tias yog ua li cas no na yom. Kuv txiv thiaj qhia kuv tias kom los mus zaum meditate, es koj los zaum twj ywm, muab tej kev nyuaj siab ntxhov plawv hauv yus lub siab thiab lub hlwb tshem tawm, qhov no thiaj yuav pab tau rau koj nyab xeeb. Kuv txiv wb sib tham sib tham nws qhia qhia li no rau kuv, yus kuj paub ntaub paub ntawv thiab kuv thiaj los mus tshawb fawb nrhiav hais tias yuav meditate yuav ua li cas. Los mus saib kuj muaj ntau tsav ntau yam kawg nyob rau hauv computer, tab sis yus saib qhov zoo coj los mus ua. Ces kuv mam li xyaum los mus meditate nyob twj ywm ib hmos no thaum nyuam qhuav pib, ces kuv tsuas nyob tau 15 nas this xwb. Nyob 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 li ntawd dhau los tau ntau lub hlis tom qab kuv mloog zoo li kuj muaj qhov pab tau yus tiag thiab. Tej nyuag uas koj pom dub hnyoo tom tej nram tej pheej los thab ua rau yus ntshai ntawd sib lawm ho ntau. Kuv thiaj mam nthos nkaus qhov meditation no coj los mus coj yog ib qho kev nyob rau hauv kuv tus kheej lub neej. Ces kuv niam nkawd kuj ho hu kuv plig tag thiab, kom lawv tuaj ib thaj neeb kho los lawv saib yeej pom hais tias yog kuv muaj qhua neeb. Ces kuj nyuaj nyuaj kuv niam nkawd thiaj hais tias yog li no muab teem tseg, tam sim no kuv tsis tau muaj poj muaj sev, tsis tau muaj tus los mus teev tiam, es kom tej qhua neeb ntawd txhob rawm los mus txob kuv. Hnub twg kuv muaj poj muaj sev, muaj tub muaj ki, muaj tus teev tus tiam tus saib xyuas mam li ua rau. Ces kuv niam nkawd muab teem li no tag thiaj li mloog tau ib qho pab ib qho, ces kuv mam kaj siab lawm. Kuv mam los mus ntsib kuv tus poj niam, ces wb nyuam qhuav sib yuav tau tsis ntev no xwb kuj tsis tau muaj me nyuam. Raws li niaj hnub tam sim no kuj tsis muaj teeb meem dab tsi rau wb ob leeg, nyias mus ua nyias hauj lwm thiab kuj nyab xeeb noj qab nyob zoo. Mas tsis paub tias lub neej yav tom ntej xyov tseem yuav zoo li cas, tej zaum thaum kawg ces ntshe kuv yuav tau los mus tuav cev neeb ntawm no thiab. Mas tej hauj lwm zoo li no tsis hais cov ua nyob rau tom tsev kho mob lossis hais cov uas mus pab kev ruaj ntseg li no, kuv ntseeg tau muaj qee leej qee tus koj lub siab dawb siab zoo, koj pom tej ntsuj plig zoo. Muaj qee leej qee tus tej ntsuj plig phem pom yus hais tias yus paub tau lawv hnov tau lawv, ces lawv kuj txhob txwm los mus ua teeb meem rau yus thiab. Es txawm li cas los ua hauj lwm dab tsi peb sawv daws ceev faj xwb. Es kawg no ces kuj zoo siab thiab ua tsaug rau tus txiv tsev lossis tus nus uas muab nws zaj tuaj, thiab tsis tag li ntawd ua tsaug rau cov nej ho nco ntsoov tig tuaj mus koom thiab txhawb nqa. Peb mam li sib ntsib rau zaj tshiab tom ntej.